To manu khan bi, kiman manu khan aha ja kore, kunba manu bhal hoi, kunba manu bhal bi nohoi, enia bi thakise de. But didi la to moi poisa ghurai kena di dibo koise, tai la nasai, nasabo koi kena na. Koise to nai, nai na? Hoi. But hoile bi tai biswas ekta thakise, nai, moi ete sabo, moi operation kuribole mon nai. To tai enia himmot kurina aru continue tai sai kena. Poila apni la kiman thakise pathor to? 1 centimeter thakise. Aro? Aro 4.5. 4.5 thakise. Okay. To treatment ete kiman din loise apni total? Moi 6 days loa piche te aro ekbar ultrasound lobole dise na. To aro ekbar ultrasound loa piche te sa to hole ene 1 centimeter to hole olop kidney pra bahar te ulai jaise. Aro 5.4 to hole, 5 mm aro 4 mm to hole olop bhangi kene olop chutu hoi jaise. Okay. 6 days. Aro next, aro mohan treatment continue kurise na etu piche te? Hoi, etu piche te aro continue kuria piche te apni nijore koise ki moi aro sabole mon, moi ete he bhal hobole mon, eneka apni biswas kurina aro saise na? Hoi. To aro ekbar sai kena piche te ultrasound loa to keneka? Etu piche te second time aro ultrasound loa piche te 1 centimeter to hole ene nathaka hoise. Okay. Nathaka hoise. Etu piche te 5 mm, 4 mm to hole aro etia to etu bi chutu hoi kene 5.3 hoi jaise etia to. Total etia 5.3 ase. Hoi. To 5.3 howa piche te apni aro 5 din sabo koi na? Hoi. Matlab apni operation kuribole mon nai, ete he bhal hobo koi na, apni aro 5 din sai ase. Hoi, sai ase. To Isor morom kurisile etu bi jai jabo nisina ase na? Hoi, jai jabo nisina, hoi. Ene tai la treatment tai biswas kurina aise, tai kenika bhabna kurise, tai la hisab pra, tai laga kiman kidney stone thakise, sob to complete ja nai, but 5.3 mm thaki jaise, to etu bi clear hobo nimite mohan 5 din aro treatment kurise, apni khan la blessing hoile to etu bi tai la jai jabo. Baki dukh pa nai to na ja time te? Eku gom poa nai. Eku jane nai. Khali ultrasound te na, mane dukh napai kena etu pathor tu pisap pra he ulai jai, bhangi bhangi kena, but hoile bi dukh napai kena ja tu etu bishi khushi ase. Hoi. To manu khan bi kiman sai ase, tai karne bi prarthana kuribi, blessing pabo dibi. Apni ete dikhise na manu khan aro kidney stone ja to? Dikhise. Like moi pra age aha khan bi ene 17 piece eneka loi kene ahise manu khan, mota manu bi thakise. Ena kurine tahan 6 days tahan bi massage loa to ene aro ultrasound loise 6 days piche te, etu piche te 11 piece nathaka hoise eneka, eneka bi dikhise. Etu piche te aro 6 days loa piche te to olop bachi kene thaka bi sob ja laga dikhise. Aro tahan pisap te ja laga bi photo bi uthai kene etu bi moikhan saise. Matlab pisap te pathor tu thaka tu etu dekhaise na, tahan patient pra apni kotha kuria tu patient khan pra apni ke dekhaise. Acha, bishi khushi ase to manu khan improvement pai ase. Apni pra bi chutu chutu pathor, dangor dangor pathor thaka khan manu khan bhal hoi kena jaise. But tai la to olop mid pole te kidney laga ekdam phasi kena thaka to, bhitor te phasi kena thaka to olop digdar thakise, ulabo para nai. Sob manu bhal hoi jabe enika nohoi, kunba to bhal bi nohoi kena enika bi hoi. But hoile bi Isor pra morom kurise, apni khan improvement pai ase. Appetite sepetite kini gao khan kiba komjor hoise niki treatment loa to? Moi 73 kilo thakise, hoile bi ene yate etia 12 days dawai kha, massage eneka kora pra moi etia to hole 63 weight. Kiman kg komti hoise? 10 kg. 10 kg. Taila weight lose hoise. Etu to mohan deal kore na, but etu free pra hoise, khushi ase. Hoi, aro etu piche te moi suku bi saise. Suku sa bi, etia to moi suku bi bishi bhal hoise, aro ene Bible khan bi puribo na pari thakise, aro Bible khan bi etia to moi sai kene puribo pare. Bishi khushi ase, Isor la morom ase etu khan. Baki hoile bi manu khan kunba kunba to phot phot bhoi khai jai, eneka bi thake to. But apni ke etu khan sob kore to detox pra he apni weight loss hoise, plus apni etu kidney stone tu sapha kuri ase na? Hoi. To detox te kiba manu khan dukh kom, detox lole to manu komjor hoi jai, tagot nathaka hoi jai, eneka apni yate dikhise niki? Detox pra manu komjor hoi jai, tagot nathake, eneka to nai to na? Nai, eneka to dikha nai. Normal na? Hoi, normal. Aro detox to bacha khan bi loi ase, apni dikhi ase yate. Hoi. Chutu chutu bacha khan hobi, moina hobi, sal hobi, 6 moina hobi. Hoi. To mohan la yate to apni la ekbar introduction kori diyo na, apni la naam sam ki? Apni ki kore, kote ki nai ene? Apni la naam tu? Moi la naam to Bobita Gogoi ase. Aro moi Chumu te thake. Chumu te, etu fellowship na ki church koi thakise na apni? Hoi, moi Chumu la out church te, moi la mota to church chowkidar kore tate. Hoi, hoi, hoi. Aro moikhan tate bohi ase. Chalo. To didi karne bi tai bi ekta Isor la kam kora manu ase. Moi to ekdom papi manu ase, napara manu ase, but hoile bi apni khan la blessing aro prarthana khan tai karne bi kuri thakibi. future te tai bimar hol nohobole nimite. Bishi thanks. To aji treatment kiman din hoise? Aji last hobo na? Aji 17 days hobo moi aji. Ah, very nice. To aji tai la treatment complete kurina jai ase, manu khan prarthana kuri thakibi, tai future te ketia bimar nohobole. Ene usor ketiaba rasta ghat te bi taike log pabo pare apni khan. Ene taike bi blessing di thakibi. Thank you. Keep watching. তোমার নামটা কি? আমার নাম মোস্তফা। আচ্ছা, আচ্ছা। অনি তোমার কাহিনী? Jani bosti tai na, Sakaban bosti, te olpo ek mas mane jor asin, jor thakar bade olpo peto bish korse side e na, te pet betna korar bade ultrasound korba gesi, te he dekhe koise beshi pattor ase, mane kidney phulle gese erokom koise na. Te test dewar bade koise ko emergency operation korle tor lage bhalo hoibo. Mane kidney ta baccha jaibo, te joldi, joto joldi paros operation ta kore lo. Te ami to koisi, oto joldi to partam na, kichu din somoy lagbo. Bade 15 diner tablet dise, mane bedna na korbar lage, aram paibar lage. Te direct koise er bhitore operation kore la. Te operation e khub dor lagje, mane manser senda unda kore, kata seta kore, liga monor bhitore olpo dor homaise. Bish kirom hoisil mane, bhat khaibar bhai mane? Bhat khan gese hoileo bedna, bhat khaileo korse, bhat na khaileo korse, erokom bedna na, inda side e, kidney side e khub bedna korto. Tar bade amdari mamu ekjon ei je anar loge first din asin na, mamur ghore aslam, te anar video bair korse. Te video bair korar bade anar WhatsApp number jeta, eta duno jone rakhsi, rakhiya dui din phone e try korsi, enne busy aslan, udabar paisi na na. Bade amra alochona kortesi, mane Shillong jaim koiya operation korbar lage. Te abar try kortesi, enne reno duji contact ko te eno ayam ar ki. Te thik boyal 3:30 erom time e call korsi, enne udaislen edin na. Te udanir bade kotha sotha korsi, ennere report ti pathaisi, dekhe koisun aibar lage. Te abar bade poila first din, edin kotha kor. Pathor koto asin, koto size asin? 10 mm asin, 15 mm. Ekta 15 mm. 14 mm. 14 mm ekta. 12 mm, 8 mm, mane 17ta line erom asin koise. Acha, acha. Te ohon anne je, ei je chikitsa ta loisun, koi din loisun? 13 din. 13 din loisun. 13 din loisun, anne eta pattorta je bar hoise, anne khuj paisun, jansun? First e anne 6 din treatment korba, ultrasound korba disun na. Te pattorta bhangi gese. Pattor jen gese, beshi di gese ga, report de ase. Te hedi gom paisi na. Bade ekta kidney ro mangso made debbe ase, heda sutte ase olpo suru hoya. Te hila sila korsi, te mane peshabar rasta korsi. Abar bade ekdin peshab khub jolse. Mane peshab olpo olpo ar bedna korsin. Bade dui din bade abar ei peshabor loge pattorta baire gese. De, ebar hoiben photo ta aner mobile o. Ha, dehan jebo. Pattor dehan jebo, abar ei peshab korsi jen peshab mane olpo sada sada dudor moton color gese. Acha. Mane eta ane kumbala loisun, sohale peshab korar somoy loisun? Ha, sohale peshab korar somoy. Ei je peshab erom barise. Olpo. Acha, ebar na? Aro pattorta kirokom dehai? Ar pattorta, ei je. Eta ami dhoriya sap koriya, ator ekka photo khicha, anare deba lage. Eta baronor pora kirokom lagse? Baronor pora ekdom shorir pura jara mare ekdom bala manush hoi gesi. Acha, te kirokom khushi hoy na na eta? Ekdom khushi. Acha, ohon anne ei je pattorta baronor pore kono osubidha hoise? Na, na, kono osubidha nei. Thik ase. Te 6 din treatment kora adha adhi pattor gese ga. Ar aro 6 din treatment korata ekdom pattortai ato bar hoi gese, dekha jai na? Ekta baire hoise ar hedi gese gom paisi na. Okay. Te heda ultrasound jan pai na? Lekin borota bar hoise, eta deksun? Ha, deksi. Ar anne aram paitesun shorilo, ha? Bhalo kore. Te kono somoy je kono jagat ultrasound abar loibo pariben, kono somoy bhobissot hoile anne chikitsa free hoibo. Lifetime. Eta leha hoise na? Acha. To kirom manusra aro kono jodi konoba bostite aibar chai, kirom te erare kichu koibar chai? Ha, bon, age amra meya manush mane khubi kom dektesi anare na. Te amra meya manushor khub biswas mane bostuta ekটু durbol. Matlab, thik hoibo na na erom. Erom bhabna thake. Bhabna ekta thake. Ta ami biswas kori aisi Allar rohom, ami pura full bala hoi gesi. Erom emergency operation leksin, mane পয়লা ফার্স্ট দিন থেকে আমি প্রমাণ পাইছি, বাদে মানে আমারও অল্প অল্প ডাউট লাগছে, মানে 2 দিন 3 দিনের বাদে পয়সা ক্লিয়ার করে দিছি, মানে আমি আরাম পাইতেছি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এনে ভালো হয়ে যাম কয়ে মানে আমার মনে লাগছে। হ্যাঁ। পয়সা ক্লিয়ার করে নিশ্চিন্তা চিকিৎসা করতেছি, আল্লাহর রহমত। 13 দিন দাওয়াই করছে, এখন ভালো হয়ে গেছি। এখন আমরা বস্তির এদিকে মানে কোনো রুগী থাকলে আমার দেখে মানে বিশ্বাসটা ফুল আইব। তে আমরা বস্তির মানুষ দেখে এনে আইবার চাইবো। আর তুমি ভালো হওয়ার পরে তুমি কারে লই আইছো আজকে? আমার শ্বশুররে লই আইছি আমার ভালো হওয়ার বাদে। শ্বশুরের কি কি বেমার? চোখে দেখে না, আর এর মানে তেল জমেছে কয়ে আল্ট্রাসাউন্ড, হ্যাঁ। প্যানক্রিয়াস, হ্যাঁ। এই রোগের লাগি লই আইছি আজকে, ফার্স্ট দাওয়াই করছে। ইনশাআল্লাহ ভালো হয়ে যাবে। আচ্ছা। না? নাকি? তে বহুত ধন্যবাদ। আর ভবিষ্যতে যদি কিছু কষ্ট টষ্ট হয়, তার চিকিৎসা ফ্রি হইব, নাকি? আচ্ছা। Thank you so much.